kedo benefa umva tega amatwi yawe wumve nongere mvugane nawe naho nkubwira ntubishire ku mutima naho ngenda ndakwibira amabanga washengerowe ntubishire ku mutima ariko igihe kiraje aho ngiye kugosora mvangure imbuto nziza mvangure umunyabyaha n'umunyakibi shira habona ibyo mwizeye shira habona ibyo mwakurikiye shira habona imyambaro yanyu ndayigaranzure ndayiterere hejuru iyo myambaro mwambaye mwakuye ahandi atari umwambaro mwakuye igorogota igihe kiraje cyo kugosora ingano n'umuguruka mureka mubigira ibyoroshe ntacyo ntababuriye senga ifukure va mu ishuka uryamyemo ufuka musenge nkubwire igihe aho kigeze none shengero ryanje hari icyo ntakubariye hari icyo ntakubwiye ko wabyise byoroshe senga subira usenge kuko urugarijwe n'umwiza ukomeye ariko haracari ibyizigiro ko wongera gutegwa ku muzabibu w'ukuri ugasubira ugasubira kunaga kazana imbuto nziza amahanga yo hanze ntasubire kugusuzugura kuko ndacaguhagarariye shengero ryanje ryo nakoye amaraso ndacari wa wundi alfa na omega wa mbere n'uwa nyuma itanguriro rya byose n'iherezo ry'ibihe kuko ibikorwa byawe biriko birasibanganywa n'ibikorwa birukora hindukira ungaruke ko nongere nkwambike umwambaro mwiza kugira ngo uzusozere ibikorwa byawe wakigwe abenshi kimbabaci abenshi igitabo amazina yabo ariko arafutika igitabo cy'ubugingo cyiteguye kwandika abasubira kungarukako kuko abatari bake amazina yarahanaguwe hari indome zitagisomeka kubw'ibikorwa bibi wagendeyemo eshengero kuko nagukunze subira kukubarira ngo hindukira nanje ngutabare nikuhoraho Imana yo mwijuru.